I sabi? Dus, natuurlijk u mu luku ete den dei di e kon fa a toli ya waka. Ma u o du u best fu taki anga masaa Hans Breeveld onder andere, enke bestuurskundige, fu leg u pikinso moo finifini abaa na pisi toli ya so. A pisi toli fu Beisi ete. Oké. Da u o go yee a taki fu mi anga masaa Marinus Bey, want a gi aan taki ABOP e go gi dii voorkeur ministeries. A taki ABOP na wan trap ABOP e kelen. Te i luku 2005, ABOP kon anga wan zetel a ini nen fu masaa Ronnie Brunswijk. En den man du wan aantal sani. A ini 2010 den man kon sterk. I sabi, a ini a yali ya den man go a ini 2015, den man kon groter. A ini 2020 den man e go baka en den man e bigin tyai den denki kon a doo. Daarom u o daai a taki fu mi anga Marinus Bey fosi, dan bakadati u o kon, want u e yee wantu voice en inderdaad, a fasi fa Diana Poki taki, mi de baka Diana Poki, zeker wantu aantal sani di a taki a ini a voice. Alhoewel mi o roep op taki u mu stop anga a voice voice sani, zeker politieke partijen, politieke mensen, go a politieke mensen. Ma den sani di Diana Poki haal aan, da mi o kon a den later fu leg uit sowtu gedeelte zeker mi taampu baka den, en mi e feni taki a abi leti. Ma meke u aliki masaa Marinus Bey fosi, di gi aan taki a partij e holi en bezig, a partij no de fu luku taa partij, a partij no de fu luku taa sama, ma a partij de bezig fu luku taki san busikondee abi met name nodig, san na a taanga di busikondee abi nodig fu komoto pe u de. Fu meke a stap, want mi taigi i taki ABOP, den man taki taki a wan trap den man e kelen. Mi á sabi efu a tweede tree den man de, of a derde tree. Ma den man taki a wan trap den e kelen. En natuurlijk efu mi volg a model fa den man e tyai en, da inderdaad. Mi ná e bevoordeel den man. Te mi wasi den man, mi e wasi den man. Winsi anga wan parasara sibi. U e wipi den man. Ma mij gaat het erom taki te den man e gi duidelijk aan taki, ei, disi na a visie, disi na a denki san u wani tyai, dan is het goed. Ma u taki anga Marinus Bey, pe a man gi dii belangrijke ministeries di a be fende taki a ini a regeertermijn ya, dan den zaken ya so belangrijk gi busikondee, fu ABOP abi zeggenschap a ini, fu yeepi tyai a beleid, da a kai onderwijs zeer belangrijk. Omdat u sabi fa onderwijs sani go de afgelopen tijden a ini a binnenland. En mi be taigi u tu, tijdens minister Sitaldin, ya, dan den be kai wan speciale groep fu busikondee assembleeleden fu be e ondersteun a ministerie. Ma di den kengi Sitaldin, mi no sabi sama kon bakadati, efu na Adin kon bakadati, of sama kon bakadati moo. Ma a hii sani de go verwater. En masaa Marinus Bey, ABOP na wan a partij di be e pleit ervoor. I sabi, omdat den man feni taki u mu trek extra na a onderwijs a ini a binnenland. En na duidelijk sani san den man gi aan. Dan i mag kosi den man tamaa taki den man ná a visie, ma da yu e lei. A dati mi o taigi yu, yu e lei, den man abi duidelijk visie. I sabi, en a gi verder aan taki a stuk fu ROGB, en a sani de mi taki omen leisi, mi be taki a vorige week ook tu. En a mi breiti taki den man fu ABOP e poti en glashelder tapu a verkiezingsprogramma fu den. Taki den man wani go solugu taki inderdaad busikondee sama di abi wan achterstand tyai go abaa doti sani. Dati u gi den sama de doti. I ná abi fu go suku fu bow a osu gi a sama seefi. Gi a doti, mi de zeker taki den taanga wooko busikondee uman anga busikondee man di o sabi fa fu naki wan baka paanga na. En a mi breiti taki ABOP e haal en aan. En a ná wan mi breiti taki den e haal en aan, ma mi abi a biibi taki den man o du san den taki, want a fu dati den sama o kisi gi yu. I begrijp? Dus efu den man e poti dati glashelder a ini den propaganda, niet alleen propaganda, a ini den verkiezingsprogramma, dan mi e taki thumbs up. Da a bun. En a man haal aan go doo a OW. Trouwens, Joël Martinez be sidon ya ape. Den man gi aan taki den man e go a winti wai, en den man e bigin e luku a probleem fu winti wai. Ma niet alleen, ma omen taa peesi den gebieden de a ini a binnenland, a ini peesi pe busikondee sama e tan, pe pasi no bun, pe omen voorzieningen no de. Ala den sani de den man wani go meke in orde, ma natuurlijk i mu abi a baka, ya, fu a sani di i wani go du. En efu i abi a biibi taki i daai a ministerie fu Openbare Werken, en anga dati i kan tyai realiseer den doelen fu den nowtu fu den sama fi i, fu gi den wan moo betee peesi, da natuurlijk da dati bun. I sabi, ma meke u teke a gesprek di u be abi anga Masa Marinus Bey. Masa Marinus Bey, secretaris fu ABOP, fa i go? U begrijp, i bereiken a ini tori leki u de. En nownow i de te a ini Servië, sowtu kondee na a kondee de, en san yu e du anda? Ya, masra Nasa, mi e bali odi ook tu. Ya, Servië na wan fu den Oost-Europese land. Ya, u de a ini wan conferentie ya fu IPU. I sabi Saanan de member fu IPU. En a ini den sowtu gaan belangrijk vergadering ya, da wi e participeer ook tu. Dus a ini a kader de u de na Servië. Tide na laatste dei fu a meeting. Fu tan even na a meeting de ete, sowtu wini Saanan abi a ini a meeting di u kon ya, san u o tyai kon terug a Saanan? Nou, luku, u de member fu a internationale gemeenschap. En a internationale gemeenschap e holi en bezig nanga ala kondee, problema ini den kondee, enke nownow bijvoorbeeld de politieke spanningen san e de a ini den kondee, dan den de aan de orde. En ook tu idea fu taki in case of wan sani de a ini yu kondee, dati i wawan á taampu enke kondee. I fusutan? En daarom altijd te wan delegatie e go, dan winsi wan sama fu oppositie mu de mee, fu taki coalitie ná e kon da a taki en sani en wawan. Ma dati wan gebalanceerde mening e de. Natuurlijk, enke delegatie u e onderhandel, u e pubei fu de tapu wan lijn, ya, puu den politici seeka en moi, ma gebalanceerd. Maar verder nog, yu e begrijp taki internationaal wan netwerk i mu abi en, omdat a goontapu ná e wawan taampu. Dus dan u e si den dati enke sani, en gi u enke persoonlijk di de a ini a sani, da u e si enke wan stukje leri anga netwerk di u e meke mee anga en. Oké, moi tori, Masa Marinus Bey. Ala fasi succes ete a ini a laatste dei anda. Ma i taki wan sani fika, den man taki fa Bey kan taki wan tori da a man lon. A man taki wan tori fika a baka ya da a man wadya gewoon gwe. A man taki ABOP e go gi dii voorkeur ministeries. Kande i kan leg mi uit san na den dii voorkeur ministeries di ABOP e go gi. En daarnaast, san na a reden meke i taki a de dii de. Oké, Masa Nasa, mi á taki wan toli da mi lon gwe. Bika a pisi toli di mi taki ape da na a meeting fu winti wai mi kon anga en. Dus ná wan toli, ma in feite, a propagandavoering fu mi, en mi o pubei fu kisi a partij so fara, na fu sabi pe u e go, on se u e go. En nownow u o taki over busikondee sama, want na den na a basis fu a politiek partij ABOP. I begrijp taki a verkiezing di pasa, da bijna 27.000 sama be stem gi ABOP. En u e draag a overtuiging taki a ini a groep ape zeker bijna 25.000 na be busikondee sama. U taki san u wani anga den sama fu wi. U luku a politiek a ini fanafu a ten di Masa Pompeo go a ini en so, da u si wan sani taki a politiek di u voer, di u be de a ini, á tyai u kon a fesi. Ma now u taki ABOP mu tyai a kenki kon. ABOP no mu go na a seefi pasi di taa dei mi leisi den man fu NPS taki, A ini a leri san den kisi, den evalueer, da den si taki den be mu du sani gi den sama fu den moo. So, dan a pop di yu o teke makti, i mu tyai den sama fi i go a fesi. Yu á mu du politiek da a gei enke yu e holi den sama pina, yu e holi den sama don, en dan wan pikin groep namo e geniet. En daarom mi taki, yere, a pisi fu a pakketbeleid, dus da yu o kisi, i mu kisi tussen tu sani now, enke volk, enke kiezer. San yu o kisi gi mi? O kisi gi wan partij di e sorgu taki a gi mi pakket fu mi e nyan wantu dei, of mi o sorgu gi wan partij, mi o kisi gi wan partij di o sorgu taki baka 5, 10 of 15 yali mi o gro komoto pe mi de, want miseefi mu meke moiti, da mi doo ya so. En mi taki wi o luku i fanafu di yu o meke a traject di wi o leg af anga yu. Mi taki bijvoorbeeld taki, en mi be meke a berekening de gi a minister fu Sociale Zaken, misi Polak, wan leisi taki den tyaipi moni di wi e pai na pakket, na disi. Uiteindelijk fu u be poti ala den moni de a ini wan patu, u teli omen pooti sama de, da zeker i be kan gi den sama wan financiële ondersteuning fu 1000 SRD te anga 1250. Ya? Kon u taki u e tyai en go 750. Da a sama e meke en moiti enseefi. Ma san u e du, na den bedrijf, den wenki, enke fa yu e kai Dyotolal, Kombei Markt, a den e fende den miliyun miliyun te i luku bun. Anga den man di e rei den sani. Dus a moni nái doo a sama. Ma mi taki ook tu taki yu o gi a sama a pakket tide, dan san u e si, a moment de i be e si den ná e doo mofu fu tapu en faya, a ná a man a moni fu pai en. Of kande a pikin susu booko, a á poi go anga fesi. Dus wi taki, fu mu los a probleem op fu den sama, u mu go gi duurzame ontwikkeling, duurzame groei gi a gezin. Ya, en wan fu den sani na conditional cash transfer programma, wan fu den sani na fu ondersteun pe fu mi o gi a pakket, efu mi kon na makti, na financieel mi o ondersteun i. Ma wan sani di mi o luku, te mi o gi i a moni, mi o luku, mi o begeleid i fa i mu gebruik a moni. Ma mi o luku ook tu taki den pikin fi i mu go a sikoo. Ya, en den mu presteer. Da u sa taki baka 5, 10, 15 yali, te a pikin komoto a sikoo, a fende wan wooko, a solugu enseefi, u sorgu taki a kon bankable, a sa du zaken anga bank, a bai osu, a bai en doti, of a kisi doti, bika efi i teke a ministerie fu ROGB, dan a doti de kan beteken wan stukje zekerheid. Ya, dus mi taki na a fasi di u mu go, u á mu lon na ministerie baka enke Sociale Zaken. Ya, u mu luku pe o puu a doti. En busikondee sama mu committeer en taki mi á meke fu nyan wawan, mi meke fu libi enke fa den taawan e libi, mi meke fu kon a fesi tu. Ma efu u e luku taki te mi nyan wan pisi beele da a bun kaba. Nono, oso da yu wawan o fika a baka. En yu á mu wani fika a baka. En samen anga a politiek, enke fa meneer Brunswijk de ape, ne na a leider fu busikondee nownow, a mu sorgu taki a ten di a o tyai den sama fi en, den mu go anga fesi. Ya, dan uiteindelijk yu o abi waardering, respect gi en taki a ten fu a sama ya. En da te wan taa leider o kon, bika winsi wan ten wan taa leider o kon baka, da den kan vergelijk en da den kan stuur. Dus dati na a prakseri baka a hii toli. Ya, en mi e go moo fara even. En fu kon na a pisi fu den voorkeurministerie, omdat busikondee sama u abi doti fanowdu a ini a foto, omdat doti u si taki a tyai bun furu sama gwe a fesi, den taa sama onder andere. Ma yu e si, di mi taki a sani ya, a gei enke a koti omen sama bee. Ya, en i mu sabi wan sani, te donman kon koni, koniman ati e boon, a so mi si en, ya. Taa sama e roep op seefi fu stem gi wan bepaalde partij. Ya. Dus den sani ya mu juist mu wiki busikondee sama ain. Ya. Te anga taa sama di i nái verwacht reactie fi en. Da yu e si enke den ati e boon. We, den ati mag boon, omdat ná den mu teke a belang fu u, di na belang fu u gi u, a useefi. Ma ala den sani ya na a politiek, ma na a aantal zetel di yu o abi, yu o man dweng en af. Want den ministerie di mi kai ya, a den e tyai sama go a fesi. Ya, en den taawan wani en. En efu den be holi en omen yali langa, saide a á bun gi u tu? Saide den ati e boon so efu na wan bunbun sani? efu ná si u kon si san den be e si anga en. Ya? Dus, mi ná toobi anga san den wani taki, ma mi o tyai a bosikopu ya gi den sama fu mi fu den begrijp on se u mu go anga a politiki a ini Saanan. Wan toli, Masaa Maridus Bey. Anga dati dan, san mi e begrijp dan, ABOP abi wan duidelijke visie pe u wani go. Enke fa u taki, den eerste yali di u be kon aan de macht, u sidon na a ministerie fu Communicatie fu ontsluit a binnenland, dati luk aardig. Zelfs sociale zaken, enke fa u taki, fu a ondersteuning be kon a den sama moo, ma enke fa i taki ete, wan pikin pisi de ete in plaats fu a pakket dati den sama e kisi wan financiële bijdrage à la model fu Soolan anga den sani de, yee mi, Faansi kondee. Ma anga san i gi ya aan, dan efu mi begrijp i bun, dus dan ABOP abi wan duidelijke visie a pampila pe u wani tyai in het bijzonder a busikondee go. Mi e begrijp en bun? I begrijp en helemaal bun, omdat a uitgangspunt na san na a posisi fu u a ini a kondee Saanan baka 10 yali, baka 15 yali, baka 20 yali. U si a gro fu busikondee sama. En wan fu den belangrijk ministerie, u taki onderwijs. U abi problema anga onderwijs a ini binnenland. U werk wan heel crècheprogramma uit. Dus ABOP sabi pe a mu go anga wi. Omdat a kondee ya, yu baala, na sa, a pisi pisi a de, ne ai toon wan. En da a pisi fi i mu seeka. En sama no mu koli i taki a taa fasi a de. Want te a volkstelling de, yu e si taki na pisi pisi den man e teli den sani. Da efu yu sorgu taki du fi i no de bun, na i wawan o tyai a poli nen, ya. En u si taki u á de te a lasti booko peesi moo, lasti plaats moo, ma u mu sorgu taki u mu tan kren, ya, tan kren doo a posisi. En daarom a stem fi i, no teke en da i tyai en go gi taa sama fu go gi en kaakiti, da i abi moo probleem, ya. U mu sorgu taki u fende wooko, u mu sorgu taki u a wan bosi, u mu sorgu taki u ontwikkel useefi, u mu sorgu taki u go a sikoo, u mu sorgu taki u libi bun enke fa den taawan e libi. I mu biibi a ini iseefi. En net enke fa i taki, u bewijs en na anga a telefon sani, a ontwikkeling, a tv, ya, a digitale tv, u bewijs en na sociale zaken taki u be bigin du en taa fasi kaba, ya, ook tu u á e taki over den taa yeepi enke a 30.000 di den sama be e kisi fu go repareer yu osu. Altijd u be e akisi useefi taki fa a waka den Yampaneisi baala fu u e tan a ini moi osu so, u á e si san den e du. Ma wan steun be de a sociale zaken ape, en i sabi omen sama fu meke gebruik fi en. Ya, ook tu te sama be lasi libi, financiële ondersteuning be de ape. Dus sani de fu du na a kondee ya, ma i mu abi a politiek makti. Dus u werk den sani de uit, natuurlijk, ya, u poi taki ala sani, ma u o sorgu taki u overtuig den sama fu wi, fu saide den mu stem gi ABOP. Ye, moi tori. Wan taa pisi tori, want mi be yee ondervoorzitter, mi á be a ini a tori leki ya, Joël Martinus be gi aan taki u e wooko ook tu a wan plan, want i kai winti wai pe i be taki a pisi tori ya. A plan fu wooko fu zeker in het bijzonder den gebieden pe den busikondee sama de ook tu a ini mama foto ya, dati u e luku den anga wan speciale ain. Dus dati a ondervoorzitter be gi aan ya so. Dus mi á sabi fa yu denki na a pisi de, bika mi yee i kai ook tu a ministerie fu Openbare Werken enke wan fu den voorkeursministerie, pe a be gi aan taki u e wooko alvast, ala fasi fa u de a ini oppositie, dati u de bezig e wooko a wan speciale plan, bijvoorbeeld onder andere fu luku fa fu du anga a ontwatering, a winti wai ook tu. Nou, primair, meke u taki so taki na wan verantwoordelijkheid fu unu. Ma a partijleiding, a voorzitter, a ondervoorzitter di sidon a ini i studio ape, mi e bali en ook tu wan speciaal odi, wan big up. En ala den taa man di abi a okasi e lever wan bijdrage. Ya? Soms uit eigen zak, soms nanga bevriende man, fu sorgu taki u verlicht a nood fu den sma. Ma uiteindelijk a di u o kon a regering, ne u abi regeringsverantwoord, en da u o sorgu taki structureel u o pak en aan. Ma yu o yee moo fu unu, omdat a ini a weekend fu 8, 9, 10, dan wo go in retraite, pe wo stroomlijn ala sani. En a ini eind november so, wo launch u propaganda. Omdat a fasi fa wo du a verkiezing a yali ya, a propaganda, na biibi wo gi den sama extra. Ya, na bosikopu wo gi den sama. Na fu saide yu no mu kisi gi a partij di de a makti, ma yu mu kisi gi, ofu den partij di de a makti, ma yu mu kisi gi ABOP. San na a daadkracht di u abi? I kan taki san i wani. Busikondee sama go holi denseefi bezig anga kon a fesi vanaf baka a Binnenlandse Oorlog. Ya, wan leider opo taampu en a taki nee, ná disi na a posisi di u mu accepteer. En i si a gro fu u. Ala sama a ini famii e sorgu taki, ei, a pikin mu go a sikoo ye. Omdat u si taki na dati na a ontwikkelingsrichting di u mu kisi gi. En wo versterk useefi, u mu versterk useefi, a proces fu eenheid zet in kaba, en we si taki moro sama e begrijp en, omdat efu u gi sama kans paati u, u á o doo pe u mu doo. Oké, moi tori, Masaa Marinus Bee. U taki gaantangi fu a pisi ya fosi, succes a ini Servië anda. En te wan sani de baka. Oké, bigiman, ofu den bigiman di de ape, dan miseefi e bali odi, en altijd u de opo fu du a pisi wooko di Gadu kai u fu du. Gaantangi, en u wooko moi anda ook tu.